ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯃꯦꯔꯥꯏꯃꯌꯨꯝ ꯁꯖꯤꯅ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯕꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯪꯕ ꯇꯞꯄꯗꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯆꯩꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯞꯄꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯩ꯫ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒꯗ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ?" "ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯣꯔꯥ?" "ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗ, ꯅꯕꯨꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯊꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯔꯒꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯡꯒ ꯆꯥꯒꯦꯔꯥ? ꯂꯥꯝꯂꯗꯤ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ, ꯂꯥꯝꯗ꯭ꯔꯒꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ, ꯏꯃꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ, ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯃꯕꯨꯡꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯟꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯟꯕꯅ꯫ "ꯏꯆꯟ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯕꯤ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯕꯣ? ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯂꯥꯝꯃꯤ." "ꯊꯤꯔꯦꯗ ꯆꯧ." ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯔꯦ ꯊꯕꯥꯗꯣ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯊꯤꯔꯝꯂꯦ ꯏꯃꯥ." "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯪꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯇꯞꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯪ ꯇꯞꯂꯒ ꯃꯒꯨꯜ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ, ꯅꯪ ꯏꯪ ꯇꯞꯃꯜꯂꯤꯀꯣ, ꯃꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯈꯤꯅꯤ." ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯕꯥꯁꯦ ꯏꯪꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯋꯥ ꯐꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯆꯥꯝꯃ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯒꯗꯧꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯤꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯅꯤ, ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ." "ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯤꯟꯅꯗꯦ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯃꯁꯛ ꯐꯅ ꯐꯖꯔꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯤꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ." "ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯒꯦ ꯈꯪꯗꯈꯩꯅꯦ ꯀꯣꯏꯒꯦ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ." ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯃꯕꯨꯡꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯍꯌꯥꯏ ꯑꯃꯨꯟꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯣ? ꯋꯥꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯗꯧꯅ." "ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯈꯛꯀꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ, ꯄꯪꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ." "ꯄꯪꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯄꯪꯂꯤꯕ? ꯑꯩ ꯆꯪꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ, ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯁꯧꯒ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯣ, ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯦ." "ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯗ." ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯃꯟꯗꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯆꯣꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ ꯇꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ "ꯂꯥꯛꯑꯣꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯕꯣ, ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦ." "ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯑꯁ ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯏꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗ, ꯁꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯈꯨꯊꯣꯛꯇꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ." ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯗ ꯈꯨꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, "ꯏꯃꯥ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯗ ꯈꯨꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯄꯗꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ, ꯃꯤꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯤ." ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯅꯦ, ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯅ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯕꯤꯌꯣꯌꯦ." "ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ, ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥꯅꯦ, ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ?" "ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯕꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯔꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯪꯗꯧꯔꯤꯕ?"
Hai, lehoro, yum yore. Os, krene. Ita, mayung khangasibu. Hayengdagi hekta lumbalasi. Nupasingdu wakhan nungaina hankre, haibaga tawbaga, mathangi numitagi thaba lumba lakle, adubu thabadi, mayumdagi mapan sungthok thoktabanina unabadi phangdre. Nupasingdu nungtigi lakpadi tokte. Thaba! O thaba! Tari ma! Kay haiga? Hai, ising amta laiti. Nabungso halagdri. Khungi pukri asobadagi isingdo khara soluso. Imana soludawsu khwang siyam nai. Thabadu tandi yam talli, adubu mama masangamde hairabanina, tallasu tana chatkre, nungtigi mabu sangbalakpa singadusu, mabu amuktang oirabasu, uzarabadi haina ngairi. Nupasingdugi maraktagi amana hairi. Itaw lemba, asida laiba nupi sinatro nahangido. Manida. Itaw, ngasidi nangi apamado, phongdo horo. Ekhoisu nangi nupi lumbalakpado wari. Numit kian di sure, charam thalong khanglutrise. Chabui cha dabui laga sangleise. Ngasidi hekta hayo ko. Lembana. As, hoye. Kurino, mihunsina kanum tawrisina. Nupa amaduna. Hey, nupa tho ko. Mihun kanum ka tawkan. Aikoi hanjen lakpa ngamara. As, hoye bita. Yoksli, amta tumleyo. Isan amta ngakho. Nangi mingdo amta hairamo. Thaba dong hak lembada yengduna lei aduga. Ibong, thaba kawe. Ibong gidi kari ming kauge. Ai gidi lemba ado ai isanda kainom hainingi. Kaya haige haino. Lemba adu thaba gi ingza tapsaba matawduda sat hekta haiba ngamde. Thaba so adu mangai. Masigi maramdadi hana amukta tharoktabanina ingangakna kari hairaktoino khanna tanaba ngairi. Ai nangbu thamoi sengna nungsiure. Nahan thabal numitudaini. Aina nakhoi lekaida nangbu yengbulak libase. Nangdi naumata thengnade. Imanaba singse chassena yadrabane. Aina namnamdana puraini. Nang yade harakanuko. Ado nangi pakhuma pame. Hauzimak natrasu yai. Thabasu kari haidongno khangdre ikaibanasu loire. Hayeng lao hairamlaga chatkre mamanaba amana. Korino, pakhumda ko piramlage haidraga. Hayeng lao hairamsina. Aikhoidi hayeng lakpo ngamarogo. Ho lakpidrasu yare. Ai thanda laki. Aikoi kanamta lakpirano. Masu asiga chabaga tumbaga tawledana. Phiba masai moibung maline. Is kayadana yongne. Nahandagi khoina magi nupisi unanaba hotnabada chaba tumba kaya thadoktuna hotnakhibadu karinta khandabai wani ne lakpidrasu yare kain nupi amagi damak maru kapthokadabu nupani masai haro he nang tinaba yaba nupa nate chalo ada kapthokradi kaino nupi di pusi supa laiminadawriba marupti matam kharagi ituni heli kaino he ani nang mathangi namitne thawasu lembabu pamba khajik phawraba mali. Mana hana bungairami nungsiba haibasi yaponte. Ataba minadi ngasida thengnaraga khalamgani. Nungsiba phawriba midugi thamoidi wari tariba mina khanglaroi. Ngaihaki matung lembasu yaurakli. Kayam kuiragi ngaiba. Ngaihawaire. Adu thaba. Aigi pakhumdo pame. Dalemba. Nungsi hairiba thamoidugi asengba pakhumdi. Aisu nangba nungsi natrane. Nangna pamjaba pakhumada aina pirabane. Ha, asembro. Ai yam harawi. Adu dalemba. Aidi angang yam oiri. Toina unaba wari sabadi yaroi. Aisu khangida. Nangna sangadaba matamda adum unasi. Ai kaisu hairoi. Aidi nangbu thamoi sengna nungsijabane. Atai ehenba kaisu khaidarude. Hari adudi aisha sangkrage dalemba nangsu salo. Chango. Ado fazana layuko. Mapan yam thokanu. Mamit ngawba nupa thengnaniba. Hoi he nangsu ba yari change. Lembadu wakhan nungaina halei mayumda isaiga nganglaga. Leimana. Ibungo. Isasi wakhan yam nungaira maleda. Isai amukta ngangdaba isana isai nganglakpasidi. Imadi singnadaba ngamde. Os ima sidi. Imana nasase nupi phanglaroi haibado. Lairembi gumbi ama phange. Ha.
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯣꯗꯅ ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯅꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯣꯌꯦ ꯄꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯤꯉꯩꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯁꯩꯍꯧꯗ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯖꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯍꯩꯁ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯨꯐꯖꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯛ ꯁꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯥꯛ ꯂꯣꯡꯍꯧꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯎꯅꯕꯗꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯝꯃ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯁ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅꯣꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯣꯏꯔꯗꯤ ꯊꯤꯗꯣꯛꯑꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯪ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯪ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯐꯅꯦꯛ 3ꯒꯤ ꯐꯦꯟꯅꯕ ꯂꯪ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯣꯕ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯆꯥꯔꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯂꯨꯈꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯇꯧꯗꯣ ꯆꯠꯆꯔꯨꯁꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯐꯥꯒꯤꯅꯦꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯪ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯦ ꯗꯥꯂꯦꯝꯕ ꯏꯃꯥꯗ ꯂꯪ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯜꯂꯦꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯆꯔꯗꯨꯅ ꯗꯥꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯦ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯗꯥꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯗꯥꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯊꯕꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦꯕ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯗꯥꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯅꯃꯥꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯦꯟꯕ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯪ ꯂꯩꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯥꯎ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯎꯀꯣ ꯏꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯑꯦ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯂꯪ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯟ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯉꯨꯆꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯍꯪ ꯍꯪꯂꯨꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯏꯁ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ
Yare, imundo chango. Chak thiro la. Chak charasi. Chango ko. Tanjasida chak lambasu phawri male. Aina isa halaktabagi wariba. Mana chak lami yeduga. Mathangi namitni lemba khoigi ahan tharaktuna pawhallare. Mama di masa chen khre khangbaga kappa hokre. Imagi bema nangba tok angang oine yum panbagi wakhan ga khalliba dubo. Lohiredana ai. Imana di nang se wakhan tai. Chumna khangna chanari badi hina khallaga. Hai mama. Karino lamya isida. Nasa do angang oini hairadi. Mama nang nasena ga dong natro. Nupa koinare khangla phok tumi leiraga. Hawjikta asi anagum kapsinnadana. Yarego chaini gano. Mama nang ahan thangdane. Thabaka losilo. Nganna thilaknaba haikibane. Ngaihaki matung thaba su thilakle nupa mayumgi mi hankibaga thadoidu masagi manakta sanglei. Hai, nangbu hawjitaki yum panba yarabro. Nangse pangida koi magi bema natine nangbu kaithendagi langleirugena hairamba natraba. Thabaduwa amata khumde mamagi wadu khumnaba amata su yaude. Thadoidu ngangba su lepde. Phare. Nangna chenkhrabani na luhongbirage. Angang oine yum panbagi awabase isadadi phanghaningdabane. Adubu imana kari hairuni. Sauna ngangna matamgi khongsati leptabana thabasu luhongkhre lembana thababu yamluna tawje. Dalemba hagolo imana mapanda kauri wari sasi hairi male. Hoi ai tholage nangbu chak loirabo. Loire dalemba hagatpiro haksang singdokpiro. Hoi chak to loidi thido. Ai imana kaurisha karinom ta hongge. Ibu manang bom ta tholo omi. Ima ga wari amata sasi mi. Kari haige ma. Nate nang bo nupi thirabani asumna sum leiba yabraba. Karino thaba ama sujanaba tawsine. Ai su khali bani ma. Adugo karino maram saba thabakbu ire liktine. Hai. Mamangi ne nang ta khamba khoido thangnaba khunda thabak suba chatbani. Makhoina surido karino hanglaga nangsu yawge haiba yabriyong. Hoima, chak charga chalurake, aduga wari sarake. Phare adudi, chak to sathulurasi lao. Chak pu loikraba jatlo mauna. Loikrabane. Ima, ai haksang singdorokige. Lao, adudi ima sanglamage ko. Matamgi khongsati lepa leitena chatli, lemba su leikaigi mayamba singthokpa khambaga thabak chatminare. Lembana. Thaba, ai hale he, tholo. Kaino tabira isibo. Chatpa phau hek ngamdakhai thakpira isibo. Kaino nupi yamba nate. Horen tumba nungaina ba haidana ta khambana peka matang pai kisena parakune. Oh, adogi phibam do pek amagi phibam nine. Nongmata yu thaktaba dalembana asumna tarokpase. Ai pende. Ayam pende haisene. Matongde asumna tawbigano. Meetei manaw ngangnaringay mamalay mathoglay laymana sauna masada yengduna. Imagi bungo. Karino isagi matawsidi. Noong matakwa phawsadaba isana. Kari mataw no ngasi tawre isibo. Ima, yaw manatiye. Pek amakatagneba. Nasa sangage, yaware. Nakoy nganghoro. Haima, jangda sangkhine. Hai, ngaikho. Wari sakise. Adugi khungaw do pek amagi khungaw ro. Ima, yare tokpiro. Laikai tarage ikai. Hausi aikhoina ngangba amata mana tararoi. Hayeng phasana wari sarasi. Maagi khamba haiba yumai zenba duga nehek. Ai sunya thabak loina haludana. Loiredana sidia. Phai, hayeng nongang khisan wari chapchabi ama saki. Mathangi namitni laimado mangonda sauna phamli masabu sulak laktana kauri. Hai lemba. Nangarang yasangbadagi tungkhibado. Hauzik phabu tumsit phadribro. Ha. Thola ula o wari sase habane. Nang ngasidine aina lemna tharoiba. Lengkhat piragle. Isa ibungo law wari sase lawne. Kaino ima no ngandaga kwa kumba khonjenduna lakthraidubo. Kari wari sase habano. Ai koksi lume. Lumni nang kok lumneba. Isa gi ngarangi pek amadudi maya yam kalline. Ngarang ya sangbada thakhibado ngasi ayuk phabu kok ngawhalleba. Hey, naro sengo. Nang ngarang tawridu. Adum haina matung tawkhidra. Nasindu khumo.
Nang ngasi aina saruk labadi kaya na tay saray ko nang. As ima, takamba na peg masama tang pai kisabado da. Ay isu nungay rin hay na pairak pa niba. Imagi bunga, marup na marup hat pa niya. Mana panang hayrasu, takada ba isa na takdrabadi loy rin niya. As, hoy si, taklar. Ay tabag sa tuwi ni, tinga salaki. Hay na ngasi suliyang bado, yuta na tana, ganza faw yaw na ngawragan lakli. Pangida miyoiba, pang napalida. Magin piso masaway sang dribani. Karibo awat palay bagino, karibo piyandrabano. Mamagi, magi nupigi, wa amata takidri. Nong madi thabado khamba khoida lai. Ta khamba. Haima, thaba, nang lairo, kari leire. Ta khamba. Ai si tofong khangdadana, ta khamba gede hekta la abane. Da lembada, yu pithak pirakano. Yu tanate, ganza su yoksale handakti. Hera nangi nupado boy ni yu pithak prada. Thaba. Ma boy na namdana pithak panega hairak prane. Hai tida. Ta khamba na pithai haijaba nate. Mana thake hairabasu. Ta khamba na ahal ama oina. Khara thingbiro haijabane. Aina thingba ngamba nateda. Nasak na to phajabi. Sabar muti duk sumbi nang na haibada yadradubu. Ikoi na haibadubu. As yaba hona deda. Thabado khambagi mityeng na yengda haina dringai. Hairakliba wahaidada. Hainadaba phaurakduna chatlage hairamduna tholakle. Thaba, nang di karai chatluribano. Ima, ta khamba waida chatlubane. Da lembase, yu pithak pigano hairubane. Ma di kari haihawi. Mana pithak panate. Nangi nupaduna thakjabane haihawi. Is, aigi isa se hana yu thakpa miro. Mag hek loina khibadagi thakleibasibu mana pithak panate hairiba. Ngasi daga thaklaksano khangani ba ma kumhai toge. Lembado thabak sakre khambana thawagi phajabada ngauduna kalak khamban ba henman bana matai manaw kaina naba higai wangang lakle. Ngasaido ekhoi yumda lame. Pakhang itanda leiba gi yumda bu laga nang yu yam the. Masado hek popaga piramduna mapamda hankhini. Nungaina leisabi saduna leiruni hairame. Lembado magi napi thababu yam nungsijabani nungsibagi mafamda kalak khamban phawba hauna sani kalakpa khamban ba henman bana afafata khangdana mayumda sauna hale. Ai thaba tholo dalemba kaidorage aduk sauna korido. Ai lamsat nai dabi oktabi kaina dalemba yu sita thaklanu haibase yaba ko baleitine. Oh ai yu thaklabani na Nang ta khambaga arun ba mari leinari ba na dro, ha? Thabado swai lawi, yam sauna Mapuroiba da. Dalemba! Aduk tukot chabu wado. Ay hifam da haiba gamlabani ne. Ay se adun na tawad awan na piman bro. Ay se, nangi na sana hukuri bi mamane. Yare, kapsun narakana. Isa do pithoklam nagalay sabi sarojalo. Og tabi nang bo aina kaya do hajaruba. Aina kari wange, ha? Kaya nang nangali ba mayamse? Iyo pong kay tagsilaglaga. Mari makong samna taba wa mayama mangali si kay gino. Aina kari tawrage. Og tabadi nang ne aina tiye. Lembado yam saure masama tante sunataba magi nupido taptana phure. Mamana sinthoraptuna kamlo phongamdre. Hai, yung awbo og taba. Napisi masama tanda natine. Nangi na sana puri banin he. Tadaw ni nang bo. Kahit naman nakalisi mo. Ay nakahilaan krage. Dalemba. Ay lale. Tadaw ba si. Ay lale dalemba. Lemba dumagi na pido. Pubayabag furam doon na changkri. Hairi. Mapuroiba na furam bagi China-duga. Mabuk ado sukan na naba hauragle. Manemda konsin doon na kablagle. Ima, ay bugsiyam nari. Ay kang bagam dreama. Ha, is, karamdaw ni ay di. Sisi, sidang haktang hiblamusi. Ima ne, thang na bagi na si sanado, sanghalake. Aduga ima na amay bikaurugay, ima sale ko, nang haktang kanglamu ko, is, ima ugi asuklubat ang zasita. Ay gisa ano pa na yungaw doon na layri ba neba, patit ako, ay gisa siya. Ay napok sa baysa na basok pata ba?
Lay madu ngang-ngang-dana lakpada sana khoigi sumang yorukli. Hai sana! Sana nang buta bro! Idomsa, kari leirage, lao zango. Ay sangla aroy, sana! Nang amukta ikhoy da sanglam. Tabado, mabuk na ba horak na laudo na lehobani. Ay gi isa yung awbado. Madun aso pubikre. Nang amukta idomsa da changlam mo ko. Sana, ay amay bi kauruge. Ay satle ko. Ha, kayo na hay sibo. Sana do pakan na tawagi manakta chili. Tabado yam na wana mapitup-tup tado na awaba khang do na leirami. Taba, is, humangan na pikari ni side. Liyang balay dro, kayo naman na kalisibo. Hanay ang paramba inaw ni mi. Laiki ba ni Iche? Chat bangam da ba makay? Iyo taglaga-halaga changkra ba ni? Iche, ay wari. Ibado, halagtri mo. Lagla niye, ngayag tangkango. Sodo, sang na holo. Si, sang na holo si. Lagpulay. Lay, amay bilay. Ngayaki matong tabaso, masanapi ang mapangzari. Lay mana. Ontok na masak pazari da isusya. Sanana. Asuk pazaba mamasin na popabu, kamay na tido na da idomsa. Layan ba do? Masaga si uning do zalo. Yuta agta na ngawraga salaga takre. Taunariba ngangnariba pumba, maadine karimata kang banati. Pare do di idomsa, ay susalagi. Hayang amuk zanglaagi. Hoy pare, idomsa tindoki. Taba, isi salage. Nang wakal nungay taba, awaba amata khanganu ko. Hauzi inawringay, pakat patukat pagkapaso amata yade ko. Ay, che. Matam khara hokre, lemba do ngaw bahande, hena dum yuray suba horakle. Yumda, sen amata pusilak tabi, matanda takto na sado na laytui. Asum tawrasi. Mana niya, yumsya. Imana pusa ni khandana, sen amata pusilak trisi. Imasi matam khara nang mama khoida layruke. Nang mana khanaba horaklasu khungano. Fugadabagi tawraklasu. Nasi sana khoi tana ba hekta lawgadamni ko. Kaino ima. Namo itanta yumsida karamna lehogani. Imana hairisi nangi phanabani. Asum nasum hayang phau ngawduna laikhrabadi manglani. Nangi nasadi amadai ani surakani. Karamna nasa semgani. Imase asum nasum kanduna layu haibadi kashu yaroi. Miyoiba kana amata omor nate. Imana hairisi na phagani. Ima leitraga hena ngawba hela adi ima kaishu tawroi yung pubinaba ama lei haina makuta thokpa sendo ngawthoibani ai leitrabadi khara phabasu yai phare ima ngasi satki nami supai chakto loishilo thabado haingam tawngam zadre manemda kana jakino haijaba sungamdre Mapuroibagi matawdo khajiktang honglabadi khanduna warasu wana matam kharadi khanglagi khali masu Chatluni nangbo amuk mangduna leirini. Hoy ma. Lei madu saksa thokduna masada phau hairamdana chatkhri mapamda. Thawagi punsidi kari ohoba. Mapureba yuthakpaduga karamna lehoba. Yugi mayaina imungi amadi matu masagi kari su khankidraba mapurebani. Ai thaba. Thaba. Khaidawrage dalemba. Imade, imaude kai lekhrage. Imade nga sayo Mama khoirumda anaba ama yawi haiduna matam khara leruni haina sakre aingoda kemta hairma natine ai si yumsigi mina tabagum ha adu dalemba iruzanaba ising maningda thamlamlabane lembadu wa amada khumlamda bi sangkre matamgi khongsati sum hokre lembadu thabuk phawba sakhidre yuta ngawduna leikre Nongtigi thabadagi phu saiduna sel loba sen pidragana yumdagi aphangba pot ama hekta puthokduna chatkiba tawrakle ngasi su lembado thabada sen piu haina thugayan khaiba horakle Oi nang aina sen piu hadi piroduna kari na lemba nang na khali su kaino yum sitagi aphangba pot khuding su pu duna yuga onaruba nomagi chara hendana ba hona bada aina asu hona risin ana kari khange Oi Nang chiang wana bada lebra ha nang pigi habro piro habro Karino ai ba karai dagi seno Puo ai se pura ga pen gari ani puo ba se pendra su halo Oktobe nang nari yam khawgi wani ne ai nang asigi yusen kitang piu haibada pidradi chaka bada thongana
Chagano nagsu. Kayo nang tawrise. Chak si loy na idue. Akak si sakla mi hairi bani nga side dagi. Masamnapi Sanudu mama mapagi mataw yengduna layramlaga. Mamada yengduna. Ima, kaygino chakche pabong na hidue ise. Thaba masagi wadu tabada masabu chena konduna kapi. Icha thawai. Nagdi karisu khangba natte ko. Ima sa nangi khanduna khangli bane. Chano. Ima kathok lagi ichagi. Sanana. Thaba. Kaidawragi langna khridubo. Haima. Kaidawri baside. Chaka se loina hidoi se karino. Lembana tawri bro. Mani ise. Selbiu yade haiduna tawri bane. Is. Kain ne mana khalisibo. Wakan yam tadida. Nongan badagi namit taba pao. Iyuda takduna leire. Imong sige karisu kandraka. Selbiu haiduna. Piyu yadraga na ariba pot puthokib. Iyari si toklo kablano. Karino nasado yam suksile. Chakto thongorano ai puragi. Magi chaka thongono. Khangde ise. Handakse ai chaba thakbasu iya yade. Koksu am gawe. Karino amuk thaga leplabro. Ai su singnari bani ise. Pharise angang ani suraga wakan tarakpasu yai. Ise namana sagi sak puragi. Sak sa thoga ngana tumtho. Thaba mama masado sanana purakpa chaktu charaga hipkhre. Lembado ngasai mamsilakpadagi thokhibado hauzik phau hanjalaktri. Ima, pabung da hauzik phau halaktri se kaigino. Pabung do thabak thengbagi oirini. Chano se tumtho. Ima isai saki. Se tumu. Ngahaki matung lembado khamba amadi mamanaba amaga mayumda lekluni haina lakminare. Lembana. Thaba. Tabro. Thongse hango. Khambana. Asidao asokngana thong loli sibu koigino. Thaba da thong hangdorakle lembado hairi jangkhri. Magi khongloi sing aduga. Hoi. Ta khamba koise. Aikhoi tumdoine. Nang tumro chalo. Thaba do haifam sukhangda tafam sukhangda. Mapuroiba bungasidi thamoi sokna warore. Napa singduna yumduda sana yunaiduna leiraga mana karamna tungani. Mapuroibagi mathakta wa amata hairiba sungamjada. Ahing aduma wana lenba tarido. Masada tumhallamduna thabado thongdu tapna ngasilamduna mangonda tholei. Thazamabu yengduna mamitagi mapi tapna sinthari. Manem leiramlabadi asumna waram loikhale phagadra haina tawruba haibu hena dum henjalagle. Apopa mamasu ningsingi ngasidi. Ima, tachao. Aina ngasi tawrisi bu karino. Mabu thazaduna, nuksiduna. Imagi watadana laki bagi chainado. Madunera ngasi fangliba. Ay amukso, mamaway ka na rin ay mapawa si Pao. Araw-araw ni higtamba pangdre ko. Thabado kapna mamit masemarang uba horakle. Wakal manggadabagi maongni. Ayingbaduda kuina leibaduda wakal mangkre. Lemba khoisu yutap taba makai thaklaga tumthakre. Nong ngali tawbaduda lembado hawatuna mapan thuli. Maning changningduna. Magi Nupina manggol masi aduda. Wakal mangduna taaduna leibadu ure. Bakana chensilaktuna. Thaba. Se. Aina karisi tabro. Lembado chenduna amu ising khara laurure. Makokta isingduna pop thai. Wakan khazik lakle thabado. Nongsu fazana ngale khamba khoisu hawatnarakduna hanakre. Sanado lembana kanna laukhibaduda. Thabada amu phubira male khanduna chilei. Hai, kaidonare? Haima. Thaba, kaidore? Hai lemba, nang nong phubira bro. Nati deima. Mangol sida wakal mangduna mathanta lemane. Ha. Karige. Thaba. Kaidorage nangbo? Ise. Ngarang mangol sida phamlambane. Karamna wakal mangkribano khanghaudre. Karige nangdi mangonda phamliba. Thabado lembada kirup yengi. Thabagi mityengi atra lembana khangle ngasidima nungaidaba phauri. Itoima
ngarang imanaba khara yumsida le oh yumsida yu ngawbo oktaba nupa singdu pusanduna sanay yunayriba nangi nupisigi jase nangna karisu oina khandabagi wani ne ahan ama leibasu nate aduga nangna thaktana sadana ngawriba nangi nupisi amuk tha leplabane ayingbaduda ahing lelabadi wanthaba tabane lemba nangse wakan phana taramba nupani ko nangbo amuktadi wakan taro kaidobage ha thaba bo amuk tha lepe haiba thaba ai lale ai amuk hana yu thar ai na nangbo yamna wankre ai bo amuk tanga piyo thaba hai yare idom sado ko biru so thaba se imundo pusilo pothalo masasi am soksile hoi dema lao thaba changase angang su horani ai sak thongake lembadu wakhang tare thaba bu thabak amata suhande mama sumana chatuna kaurure khamba khoiga supun khidre thabak supunna so khidre januna babong ai sak lame hoi hoi sak se babung loisilage ko hai lemba nangbu sak loirabo isudu sak lamani ne loidori ma lame na ningai kana tawre hoi ne matam se ayori ne lamani thaba su tha sum yam sile lemba su thabak satpa hore mana thabak suriba imung dugi maudu irang yam phai lemba da irang adum haujili itoima ising kita bibiu ba lemba nangbu sak sarak labra zarak tri itoima sidagi halaga charudoini kaino asuk thengna la aga chak bijarak tri doba nangi nupi dobo chak loi hogdribo chakti aina ngata hogutuna loiram le dedema chak zaraga thabak subado wai haiduna saraktabane haima nangde nasak phajariba thabak si yam phaine nupi ga yam luna tawramdo maliko kalak chakreda ekhoi so nangumba mata pamida kaino ekhoi ta dade itai maluna to bidrai sibo karai de noda nukti gi yuda thaktuna leiribane aduna ne nangumba nupi luna tawgadabi ama pame hairisi as itai masidi ontho nukti gi khaji linthoi ne irang haujin bada lembasu linthoi gi warida mayum haningdaba phaurakle thaba gi laibakta karibu tamliba ontho su thina tamida thaba ma gi laibakse Mapuroiba na yu thaktuna phubi saibibagi chaina phau koktri ngasi su lembadu thengna mayum halei lemba kaino ngasi nongni ni si thengida thabak sinbro kaino ima ai sunu pane ai gisa sanaba japanate thabak chalibani dalemba kaino yam thengina karino mapanda phange imana thengena nganghori aise nupani nupa haningba matam dalakani wadu panga ngangi si kaigino ha nakhoi gi leifung do pung lele aingon de am yeksilakano ima kaino na chanu pa se yam sauri sibo ima su khangde thabak wadana tawri oirumgani ima samai thagaluge nangsu sanglo yensanga do khara semjelo hoi ima nongma gi lembadu linthoida lupa horakle amu ngasidi thawagi thamoi machetana kaiba numini Mapuroibana yuda laisuduna awaba kaya khangba loirakpada ngairi lonabi amu purakle do thaba ima thongsango ibunga karino asuk thengna halei sibo haima napi asidi kanano lemba leimana kanano hangba phau loidri linthoi haibi aphaubi masa Mapuroiba khundok lamlaga atopa nupanda mayum panba ngabise makoka khumlaga leimada makhong soke dori leima phat handoi leima do wakhan tare nupi edu kanano haiba leima makok paire mamau nupi thaba thakum sugadawrabani mamau na khanglaga kari oirakba masu masada yam warungna yengduna imagi lemba nang sibu aine hek poksaba isani ko thoi tukose aina nangbu yokpada karamba soiba yaukibagino nangna suk phatriba sibo nang kari watke imau thabagi mafamda nang pendaba kari leirage imagi bungo migi masase nangna hajin awawa pibiri base karigi no imagi leba ima dalemba hala abo thaba sab lepkre manemgi wahaidu tari lawbanina lawrak labadi leisabi lawrao nupane chamagi mapuni haige aduga
ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯤꯁꯤ ꯂꯧꯔꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯗꯥꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯗꯥꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ 이마기 타봐 아콤 삐방 감라로이 이마 하게 낭 답타고 마넴기 와하이 아두다 타봐 답타바디 라이라도나 히나 둠 핑갈레이 타바도 마비수 레빠 레이트나 따리 가리기 감레더리바 하 아이기 이망도 로나비 뿌럭뿌디 감라가 아이기 와한기 빠콤 삐바디 가리기 감레더리바 하요 달림바 마세가 나노 헤어 파비 ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯗꯛꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯏ ꯂꯩꯈꯨꯑꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯂꯤꯡꯊꯣꯏꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯈꯩ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯕꯗ ꯍꯥꯞꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯣꯟꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯆꯣꯡꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯤꯡꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯏ ꯗꯥꯝꯆꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩ ꯐꯨꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯗꯨꯕꯣ ꯊꯕꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯃꯐꯨꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥ 마서 이는 밤에는 부레이버네 강아봐 낭수 강부레요 이붕아 까이는 낭나 이마우도 쿠타리세 이마우세 마사마 탐뜨나티 해바세 낭 강다브로 이마 제이사 하닝드디 와마카 따라가노 한도 장게 린토이 라오 린토이부 싱누나 부신크리 타바두 레이마이데기 팜타두나 갑리 레이마수 마마우기 마타와두다 농아이테나 ꯌꯦꯡꯖꯩ 마수 하이품 도품 ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯅꯪ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯜꯂꯨ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯝꯃꯦꯟ ꯐꯝꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯁꯨꯛꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯂꯤꯡꯊꯣꯏꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯊꯕꯥꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯂꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯊꯟꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯗꯤ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ 이모기 짝다 후가 합lâm 이슈닝 터우세 마빠나 우디 우닝 ꯌꯦꯡꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯉꯝꯗ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯕ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯕ ꯂꯦꯝꯕꯅꯗꯤ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯣꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯦꯟ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯍꯤꯗ ꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯅꯪ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯊꯛꯈꯥ ꯅꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯌꯥ ꯐꯔꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯊꯕꯥꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯅꯠꯆꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯦ ꯗꯥꯝꯆꯥ 이마가 이세가세 hꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯁꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯝꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯟ ꯄꯤꯛꯄ ꯂꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯧꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯁꯤ
ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯊꯣꯡ ꯁꯨꯋꯥꯡ ꯍꯥꯡꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯟꯕꯁꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯍꯩꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯄꯨꯜꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯊꯕꯥꯅ ꯊꯣꯡꯂꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯃꯧꯅ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯥ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ 이마네 이모부 마담 짜나 간데 하이두나 세 이마 타도게 이마 아이 라이브시 부거리노 아이나 간아데 까리 람키게 아이부 타도까노 이마 아이 없이다 기찻방감로 이마 아이 시러버스 마밤시다 시작에 아도야디 이베마 낭 아시기디 나시사나 코이데 레이로 하이행 이마는 낭 불러고 라까니 ai sẽ lôi ima ai bị ông sẽ cái chuyện lôi biết cái ai sẽ lôi ima cái thằng ba ai ima bị ông sẽ cái chuyện lôi hay là tan bên nát nàng nong mà đắc sẽ nong han bằng ai là đi xí ra nè chuyện lôi thằng ba đó lấy mà nát thêm đó nằm đó sana khơi để chuyện hành kri lấy mà sum mau cái đam cái gumba khát tàu ra cái khăn kri nong an bằng ai đó mà su anh cái hiệp lý ngai haki matung akhak arau yauna churamba nong adu su hangkhre nong su tapna ngalakle linthoi du ngasidi yam nganna hogoli ngasidi isa se yang ida khong da yuramba tumma ma satoklaga mai thadokkhibagum yangine leima du ayuk nganta thawa khoigi mapam da chatuna wari pumba tamle thawa gi mama mapa amadi mabungsu mai haukhei saure lemba khoida makhoi loine lai sana khoida laikhiba thawasu manemna kaurure henbana he lemba nangwon dai selase thakpa ngamdra haina sinakhibra ha mamit phawba chumna pangba hijibei chanbu luhongduna silobiba aduga isanbu sa san phuba dongna phuba nasa ani leiraba nangna pakhang saduna nupi amang pusilakpa aigi isanda nangna ngammi matagum phuba adum nanga sidi aina amung nang phuba tare khangbra nang sunungai bring e makhak ka leine nang yang phawbagi wani nang kai nui bai nang nei ngon khulak thabagi kai na tholege ha nasal ase pamdre pubi khro hausi mana chanse pukho thadoina is imai pima phong ni hekta hairi ne ai gi isa dagi nang laurisina kari hendana ha hai thaba chasilo nasa ani siok tu na ne naning dong na leiru lo thaba do mama na sasi hairak paduda manem da maro leine yenglei mabu khambiyu haibagi mit yengni Sirasu Mapuroiba makuta sijage khankre mabungna amu haire law jase isandagi mana kari hendana jase tasau ai saningde ai yum sida dum leige jakro nama khoi lai ngasida ai nanga leimina ba ngamarai lembagi wangang duga machangi lembabu khanjaba matau duga henbadu sawbana mana pai bayandre hoi mina nagu pamtre nuksidre haina asuk phajana hairasi fo nang mafam sida kai dauki ha bano la sase ima anga ni mapuro ta cho ai yum sida gi khongpham ma pau thang thuk ba ngamoi ima ta so bu khambiyo ai sat ba ngamoi ta lemba nang ai gi khandra basu isa ni sigi khajik tang khanbiyo ai bu khambiyo ai yum sida gi sat ba ngamoi ye Thabana lembada kaptuna makhong konduna haijabado lembana hanna fau yengbirakte adu ubada thawagi mabungdu hena sauduna masanbu mukut paiduna chingduna puthorakle masanbu aduk hangna sauning lubagi natte henbana sauri base lembagi masanbu miraiba amadi makhoibu usitaba mataududa ikaiba sauning pun khibagini thawagi matau ubada legai dugi nupi angang amata kaptaba yaude thabado mabu khambiyu ma yumdudagi chatpa ngamloi haina hanjin laurabasu mabungna takhidre manem su mamaugi matau yengba ngamdra mamai leithokduna khangi ma su mamaubu khamna rei khale mamauna yumduda wana leigadabagi sarukpudi mayumda nungaina leijara sanu khankre leimana imagi lemba nanga hojikti pelabra
isu anisu imausu satkre nang na ngasi nakhutta laiba asengba manibu akahaiba mingsen macheni khallaga mingsel aduna manini khallibado manina manini mingsen machena mingsel macheni nongmadi soidana khanglakini nang maibu phina kayam kuina kuptuna thamba yagani nanakta leiringai potugi magun yaudribado nanaktagi lakraba kanda khangakani ko nang imadi isagi apamada karisu hairaroi adubu aigini haina kaithendagi mamal tahangna leirakhiba phizonduna amanbani khallaga mina sena chana duna loiraba segairaba kanadraba phizon sina ahanbani khallibado isagi wakhando amukta khantau imana segaiba phizon haidubo aiburo aduga mingsen maset ka haidusu aiburaba oh nang sina sana khangjaridana nang se kanano karino haibase phai khangjaribado ai nanga onsinaba pamde thokliba tawriba pumbase nang lakpadagini aigi imau yum leimagi mafam munge khanjaba saradana kaino ima changkhino wari sakhise nangi namau yum leimado paikhre yare nang si ima ga chamane thabolo silu sosoro ngamai ai hakjang nungaite imana lesenjasani thadoina imagi bema kaplanu tu oni nangbo nasa anigi su khara khallu nangbu pamdre nuksidre haina nupi ama puraklaba nupadugi damakta nangna asum kaptana leigadro yare haujitine nasa ani sigi khallu ima aigi punsida ihan hana nungsijakiba mahangna pirakpa chaina khudingmak ai harau khangba ngamgani adubu aigi lonabi purakpadudi nacha khangba ngamdiye sa onkhrabadugi isana namitagi napi taba haunade isagi kari watke ima leirisidi toklo asumna asukwa chaina se phangna bagiro aina mabu to wakhan tarabadi aina asukwana honakibado yuda yurai chuduna leraba mabu kasigi fibama se wahilakibani aina asigi chaina se phangatabagi saru yu thakduna hanjilaglaga aibu nuktihi phobagi chaina do khanglabana hena phai ma thabana kapliba hairiba pumba mabung hembana loina leptuna tari sum tarambadagi machanbu kapatoknaba tawri hoi karina nang kapisa nate nangna namai namit pomba makai kaplibasi ngasai nangi wa amata phawba tabi khida tathi cheirakhiba sadugiro nangbu nungsiba machet ama phawdri chatpi khro haina cheirakhiba du nang kawrbo thaba nabung haiba yaw nang ngam sanate pikliba na sani si khalo magi wakhando yare thadokro kapdanu ko aina mathang singlakpadadi kaplomgana thabado mabungi wahai aduda kapadi tokre masa anida yenglaga asumna khali ai isa anigi mamane namadi soidana aigi ipuroibana aigi thongsinda lepakhine matamda nangsu aigi ipamda phangkhiba chaina aduma nangi nafamda su phangangani thabado masa anigi damak nokningdana nokre asa amada biranglakta momon nokna masabu mathada chena konsili matam khar hokre asomda linthoidu magi asengba saktam safonglagle maibu pina kayam kuina kuptuna thamangamgani lembadu masi mangba hore mama leimana lemba chak loire chak charasi lao haima lemba ibungo kaidorima karino imagi ibungo isabu tumdana mangmang labro imana ngasaidagi chak loire charasi hairibasi tadaba makhai mangduna phamlibadubo nati kaidorage ni isabu Kishidodima Theo Hicrosacto Canada Higadoriba Imana ni Tony Basaxi Thibasu Imana Howden look hak lotion basu Imana lotion Gadoriba Gaino Linto Hobodribo Ima Adi Kangde
nang nasa changlaga yengmuso lembado ngasidi pendaba pumba phudorakli phuk hawgalaga leplau lawi hai linthoi mapan tholo yam thuro tholo linthoi do hakam launa chanduna karimata thausadana thoglei kaino namcha ayo angan basida ural tharau risibo kari hauji se ayo angan bani habadi kanana hai ima ason bisina imungi thabo ingkhang pumba loire basi fawda nang na tumdun leibane ba nang yumgi thabak si tawge habra tawra habra kaino damcha imana thabak tawbase pamdradi damchana kok tawrodana kari nang na isi kari wen khale ha ai si nang lawru badagi lekha tarabane nang da phuraga ai pelaga dabne khangbra nang aima kaino mana ai phurisibo ima nasana bana ai phurisi udabra amta khamo leimadu usina dabida sangkhre kalak pena yenglamlaga hoi masire damcha as thadu asire habane ai bo as hole kai mi ha le ai bom da kan biyo linthoi koilaw lawbado laikai gi mi singdo khuning kang duna yenglamduna hanna yenglamdana chanakhre kalak peli haina lawrambasu yawi sanana o lemba khara phajana phu he mana maram oiragani thabana chakribado maha tawnga bido hakke so halo inaw thabado nonglakta hing suba punduna thamkhibado kaudri ai gi pusi se nanga thengnerubadagi isa sulapnare ai su nangna lopi bagi laiba nang nei bu phuri se nang thabado mo hanjina ning bagi natro hoi hanjina ninge nang kedu khabno ma so igi nupini ai gi sagi mama kari pudu puro masam du khlang yelaga haige yom sida ina leiringai matik leba kanano changa kadaba hoi wa makata khanu nang na leininge leyo lening de jakhibi yagni lembodo linthoi bu phuba yaba phuram dona wakhanna phungbang naraba angawba amagum thaba khoigi sumangda leplare mi kana amata ude kowa sungamdre mana tawzaki ba thabak tuna sum leptuna lei mana leplingai henbadu matung lomdagi hoi nang yem sida kado bulapano ha nate nang na khopon hayobado chayon ke abu surage onthokna bu thukreda aigi yum da leplabase ibai ai bung da gakpiyo ai yam lale thabam to unajagi ibai kari gi san unaga toriba isan se phuba pen khidre amu ha ke khalibro nate ibai ai magi mafum da lale haijage lale haige hana lakpane ai ma gam to unajagi kari gi lanba chalo thaba leite haiba leibaga thaba do imunglom dagi tholei thaba na ure lemba leptuna leibado adubu hanna yenglude mamai leiduna hallaga change tawi matawdu khangladuna lembana thaba bu khamlei thaba ngaiko nangai bu waram gani haiba aisu khange ai bum ta ngakpiyo ai nafam da lankre ai bu yum adudagi khut paiduna purakhiba ibungada nanakta leire ai bu amuk chalhanbasu matana gamgani nangbu ngakpidaba tasawgi makhutta leire lembado thabagi wa haiduda mabaida mo ansilei makhut lonaduna ibai ai bu ngakpiyo ai amohana thababu wa halroi ai ma bu pujakraki hai nang na hojek ta laga ichan bu pujaragi harga puba yarai nang na ichan bu amukhana wa halroi hairabadi ine du puro aduga nang su yum sida leiro nang na ichan bu amuk nang gi yum da pubadi aina kaidong du puhaloi lembado ngahak tumina lei wakhal ngahak khali chap chana kari khali di hairamdre tumina chatkhre hanna yenglamdana chatkhre adu ubada henbana yumda layu hairabada yaningdrabani ne hoi mai hairamdana chakredana se magi mathamoy ase changeng tawribani haibadi khangdrine magi yum thugaibi lin amom haibra lin thoi haibra adu thadok ningdabagi chakrisi uridana se henbana khalhori ba wakhanga lembana khalaga laiba wakhanga onthongna tayonare asomda lembado mayum yore mama bu koithi thirei ima o ima kaidawre ai somda lei ima ai ngasi thaba khoi selui nangdi kaidawri ba thaba khoida thaba mama masado kawu salubane kaidawra ba imauna yarak drabo sase haiba imadi yarak loi haiba khangi nangbu ikai dro nang nangang thokriba mayam duga kaido bugi seluribano ima nasa matam khra tumlure
ngasi de mikap thokle thaba da ibai na puge haba yade ima ga loina na ada leiru law haide thaba di puba yaru hai lei madu khangle masa apang maduna thaba gi mabungi wa adugi wa hanthok khangdrabasu lei manadi khangle adu hauna lojat khangba leibak masa taba imung aduna adugumba wa adubu yaning na haiba oiram loi khangi mamau atombi du chatkina ba tawbani khanglabada momo nok na hairi adadi chatlasidana mau atombi di yumsida sum leijau sane lei madu mamau atombi na lumduna yenglibadu uri nate nangbu chatningri bro nabai na ada leiru lao haibadu imadi yaninge imana yar oidra khanduna aidi akumba amata piramba natima imana yaradi hayeng du chalasima ngasai dagi lumduna Mapuroibagi pakhum ngairambidu phanchong thurukduna kariya ai thanda karamna lehodoriba yaroi chatke hairasu imana thanda chalu maru oirise imana te aine nangna thanda lebataladi napamdara nangi hanagi nupa mayumdudara leiro lembadu changkhre leimadu masagi pakhum maduda ngakna yenghawi aduga linthoida karimnaduna aina haikhidro aigi imaudi yum leimani haina nangumbina aigi imaugi mahut sinba natik natte nangi mitrangi langduda kayam kuina phajanba ngamgani yumgi asengba yum leima amagi mamangda napureba na sa leiraba nangna atopa sagai amada amu mau oiruni khaliba nangse angakpani adu sunupi angang leiraba nupada migi nungsi sanna leiriba imung amabu maset kaya thokna thugairiba nangna tawjaruba narandugi chairakne ngasi nangna phanglibado nang isa gumbini nupi haibasi yam lubani khajik soikhibada punsi chupa miwa maisa langga doribani nupi aikhoigi ifamdagi tungda phidam nafam oihogadaba phajaraba lamsa sajat yamna leiribani leimadu linthoida wa kharadu hairamnaga hanna yenglamdana changkhre linthoido ngasidi mama mitagi mapi marik ama masa khangdana sinthakre karino khangdana ikaiba amasu phaurakle manimgi wahai kharadunama hiningba phauraktre kanagi thongjindabu lepluni ma hojik khajiktang soikhiba khongthangduna punsi supa kapna lenba tarabra o masina oibatai nupigi punsi yam lubani hairamliba hojik asoiba khangjiraklasu chumthoklubadi yanaroi mafam sida punsi supa kapna lenba tabani aina gasi ipuroibana mirairakpagi phangliba chaina asumna matamduda thabagi mafamdasu phanglamgadra phanglamgani masi nupi khudingmaki thamoida phawfam thokpa ihun adubu masi pumba aihaki irandi natte nupa magi sumarale nongale lemba amadi leimadu thaba khoida lakminari linthoidu mathanta lehoroi haina ningai tawrakhidre Mapuroibada warauna yenghawi leimana ishu thoibi thaba hai aikhoi laine he thadoina aima isi lakpiri hai thaba chanu kananam laine he nakhoi bu tholaune chanu mama masadu thoklei chanuna babung ibo masa thoi babung lai bungodi tungkhri babung asak nungsiba isu singse mapa angawba sina aibu kayam kuina unahandriba aboki isu thoi henbana aima ine khoi lai aidi ngarang lembana kar isu khumlumdabaduda aigi wasi yaningdra male khalurabanine imungda changlase ngasi di nga jase ai leruge lemba nang ngasi gi nga se charaga nakokta leramba phattaba wakhal pumba loina kaukro ko hoi bai aina sanupibu makpoksimagi thadokjar pusi supa ningon mawa morada phamba oijaragi haina lakjarabani thaba adu tuminu uyungumna leplambani lembana mangoda sathekta onjalakpaduda ikaiduna lembada tablapna hairami mai thaba sidi namaido saum topro lembasu no fetawna thaba da yenghawi thaba sumachin pairamduna changkhre asumna awaba kaya khanglakhiba thaba da haujikti Mapuroibagi minungsi makhada nungai yaifana pankhi migi mangnaba silubi migi yum thugairubi linthoidi mapunsi supa kaptuna lenki